Hello King. Oke, hari ini kita pergi. Saya mau pergi ambil anak ini dari sekolah. Tapi oke, saya mau rakam. Oke, this one is for you Aaron. Bila kau sudah besar nanti, sila ingat, beginilah mami everyday tengah hari pergi ambil kau dari sekolah. Oke, tengok banyak sudah nih. Ada sudah beberapa, ada kereta sudah menunggu di sini. Sedangkan ada setengah jam lagi dari masa sekolah keluar. Hari ini saya keluar awal sedikit sebab ada urusan. Jadi terawal sampai ke sini menunggu. Biasanya saya sampai dalam 10 menit, 5 menit sebelum masa budak-budak keluar dari sekolah. Tapi hari ini saya terawal hampir setengah jam. Tidak apalah, tunggu. Daripada mau balik-balik pusing kan. So di luar macam ada ni sudah ya kereta, saya tunggu di dalam. Oke, biasa saya parking macam ni lah. Saya duduk di sini dalam kereta, tunggu sini di bawah pokok. Kenapa? Panas bah, panas. Kalau dalam kereta pun pasang aircon pun terasa juga itu panas dia. Tengah hari kan, so biasanya beginilah. Duduk menunggu, saya akan tengok bila budak-budak terus keluar sekolah. Saya tengoklah budak tu akan lalu dari sana. Dari sana dia akan seberang jalan. Dia akan seberang jalan begini. Ada security guard dia nanti menjaga. Jadi saya tengoklah, kalau saya nampak si Aaron, oke, baru saya jalan pergi dekat. Oke, kalau kamu nampak nih kan, ada parking yang kereta hitam 2 sana depan tuh. Sepanjang parking di tepi di sana tuh, walaupun dia ada kosong, biasanya bukan semua orang akan parking sana. Sebab parking itu dihaskan untuk ibu bapa atau penjaga kepada student-student kelas apa nama dia, pendidikan khas. Sebab dia ingin memudahkan penjaga dan ibu bapa mengambil lah. So budak-budak tu tidak payah seberang-seberang jalan, tidak mau ada masalah lain bertambahan. So parents, penjaga parking sana, dia tinggal ambil terus masuk kereta dan boleh terus bergerak. Jadi kalau yang student lain tuh boleh seberang jalan, tidak masalah. Nanti akan ada kalau security guard tuh, dia akan jaga jalan, kasih seberang jalan untuk budak-budak juga, no problem juga lah, tidak masalah. Sekolah nih kecil saja bani. Kalau bilang sekolah kampung dekat bandar juga lah, tapi mungkin sebab dia macam terperosok sedikit. Saya pun sebenarnya baru tahu nih sekolah nih masa yang kasih register anak. Sebab sebenarnya mula-mula bukan dia dapat sekolah sini, mula-mula tuh dapat sekolah di Tanjung Aru, tapi saya rasa jauh betul dari rumah. Jadi at the same time saya dengan kawan-kawan saya memang rasa kelas dalam satu kelas tuh, bila tanya dengan cikgu tuh dia cakap dalam 40 hingga 40 lebih orang dalam satu kelas. Rasa macam pack betul dalam satu kelas. Dah lah banyak kelas sampai 5-6 kelas. Jadi ialah mungkin sekolah itu pun ialah memang mungkin bagus, ataupun dia di dekat bandar betul-betul kan. So tidak heran lah kalau banyak student juga. Tapi saya memang mencari sekolah lain yang agak dekat dengan rumah. Jadi sekalinya saya call pejabat pendidikan Kota Kinabalu, minta cadangan tempat mana yang bagus kasih pindah dekat dengan rumah. Dia bagi nama sekolah nih. Jadi bila saya urus pindah masuk sini, masa itu saya tidak fikir lagi banyak student tidak banyak student. Sebab pilihan utama saya, pemikiran pertama itu yang dekat rumah, yang senang kita hantar ambil kan dari sekolah. Habis itu sekali masa register, tanya cikgu, ada berapa kelas? Ada. Dia bilang ada 4. Oh, okey. Sikit juga kelas dia.
Jadi berapa orang satu kelas biasanya? Yang setakat ini sudah register, dia bilang tidak sampai 30. Jadi setiap kelas yang ada untuk kelas anak saya lah, kelas bukan kelas yang darjah yang lain-lain lah. Saya cakap pasal anak saya punya kelas saja. Biasanya dia darjah masa itu register tahun 1 lah kan. Dia cakap di bawah 30. Rata-rata dalam 27 orang dalam satu kelas. Saya rasa oke lah, sebab untung juga lah, sebab ibu cikgu tu nanti bolehlah bagi perhatian kan, tidaklah dia terlalu banyak budak dia mau tengok. Kita faham juga nih cikgu-cikgu nih busy apa juga tuh, terlalu banyak budak mau ditengok tuh, bukan mendengar cakap lagi budak-budak nih bila kena tegur. Paham ya kita, sedangkan kita di rumah pun berteriak-teriak marah budak, apalagi kalau sudah kumpul satu kelas tuh. Nah, paning kepala itu cikgu itu. Nah, nampak kata ada sudah parents mulai datang, parents berjalan-jalan masuk mau ambil anaknya. Saya rasa oke lah, tempat ni pun agak sunyi sikit, sekeliling dia pun macam hutan-hutan sikit. Actually dia housing loh di keliling, tapi di antara housing dengan sekolah ni dia macam ada pokok-pokok hutan sikit. Oke, sini masa balik budak-budak ni tidak sama ini. Biasanya prasekolah dengan pendidikan khas dia akan keluar lagi awal. Lepas tu mungkin dalam setengah jam macam tu baru keluar yang pelajar tahap 1, kemudiannya baru keluar yang pelajar tahap 2. Jadi saya tak pasti kenapa macam tu, tapi rasanya dia situasi yang bagus lah juga, sebab ibu bapa tidaklah terlalu pack semua datang pada satu masa yang sama mau ambil anak kan. Jadi dia berkala, balik yang prasekolah dengan pendidikan khas, baru dia balik tahap 1, kemudian tahap 2 lagi keluar kelas baru balik. Tapi biasanya tahap 2 kalau yang darjah 6 dia macam ada kelas tambahan, kata silap saya. Tidak sure lah, kena tengok nanti. Tunggu anak saya sampai darjah 6 lah kan, baru saya tahu kan. Oke, itu yang baju putih itu prasekolah, geng. Kau jangan ingat tadika kemas saja ataupun tadika lain-lain. Prasekolah ini tadika juga, cuma dia ditempatkan terus di sekolah rendah. Prasekolahnya dibina di dalam kawasan sekolah rendah. Baguslah dia sudah terdedah dengan sekolah rendah kan. Hendaklah dia terkejut mau masuk sekolah rendah nanti. Ada kan yang budak-budak bila mau masuk darjah 1 dia rasa environment tu sangat berubah, nangis-nangis lagi besok. Tapi ialah biasalah budak-budak pada yang dia terkejut kan, adalah perangai sikit masa masuk darjah 1, biasalah tu. Tapi ini pendedahan yang lebih bagus lah rasanya. Tapi mau masuk prasekolah ni pun memohon macam terhad juga dia punya tempat tu. Habis prasekolah dia macam kecil kan, tidaklah sebesar macam apa ni sekolah rendah tu. Kalau ingat dulu-dulu kan time zaman-zaman saya kan, budak tadika ni kan 2 saja yang saya tahu. Dia tadika kerajaan, tadika kemas, ataupun dia tadika Cina yang baju putih biru tu dulu-dulu lah. Kalau macam sekarang kalau kamu jalan-jalan kan berbagai jenis sudah tu baju budak tadika, berwarna-warni, sudah banyak sudah jenis sekolah. Saya tahu lah, mungkin dulu pun banyak tapi saya tidak tahu kan, mungkin juga lah saya tidak nampak. Oke, tengok tuh
Nampakkah? Security dia mula keluar sudah. Dia akan jaga ini jalan. Dia jaga budak-budak seberang jalan. Nah, student mula keluar kelas sudah nih. Dia akan berdiri di sana menjaga itu jalan, kasih seberang jalan. Bagus dia punya security nih, dia jaga. Dia tutup jalan supaya tidak ada kereta kan. Berlari-lari lagi. Syoknya zaman budak-budakan. Alah. So, Aaron, ingat mami ini ya. Nikmatilah zaman kanak-kanak kamu. Yang orang dewasa nih semua tahu nih. Zaman kanak-kanaknya yang paling best di dunia nih. Kalau tidak ada komitmen sangat. Kalau tidak banyak masalah, mau pikir. Paling-paling pun kau mau ingat homework, pergi sekolah. Homework, pergi sekolah. Punya best. Tinggal nih. Panas nih, Mr. Security Guard dia nih. Bagus dia nih, jaga jalan. Ada 2 orang nih, satu lagi jaga di gate. Satu jaga di gate, satu jaga di sini. Dia berdiri tengah jalan. Supaya budak tuh boleh seberang jalan, nah, kereta berhentilah. Kalau ada tidak budak, ada kasih lalu kereta lah. Nampak itu ada bapak-bapak sana menunggu di bawah tuh atap-atap. Oh, ini budak-budak tahap 1 nih semua. Budak-budak tahap 1, darjah 1, darjah 2, darjah 3. Oh, nah ada kereta. Oke. Selamat, geng. Oke, Pak. Thank you lah kepada guru besar yang buat SOP macam nih. Dihargai. Botol air mana? Devo, masuk kereta.